Tapi ini apa nggak panas gitu ya? Panas kalau siang. Oh, apa tengah heat gitu sih jangkrik? Ini kalau panas itu suka ke atas. Naik ke sini. Bagus cuaca panas ya. Oh iya. Kalau dingin mah ini apa? Basah? Bukan, jadi ke atas teh Kurang ya. kurang Oh. ngerumput. Kurang bagus.